Welcome back my YouTube channel. Kadokave aphan tame adap kimi kardom nangpi parjeklo, kardom. Non abangke neli hidi ajo si do jo, pini ke pu adap aphrang apor hidi ajo mate pu kangsam nangchophang do jo. Pensi pini abangke neli nanglitum aphan kopisi paklang ponji ma pulo, neli pini abangke Jangphong athe ke-ong nei arong si nanglitum aphan nangpaklang ponpo, penso Jangphong ke chomepik an. Lasi guys, non neli Jangphong akengri along nangdam bom jo, lapen de non nangpaklang ponpo do jo, arong pen nangpaklang ponpo. Jo. Jo. Athe dopik an guys jo. Jo. Chomepik an laso Jangphong ke kedok kangsam. Jo. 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 Athe dopik an, chuta chomepik. Si mane chuning hang atum do pulote, au labangso YouTube channel along comment box along nangpachini tha. Au kechoji atum an, jongsi chuning hang atum pulote comment along nangpachini pon tha guys. Lasi, au neli pu ke, nelitum ahidi lo jo. Lake nelitum achainong lo. O lake nelitum ahem pu ni lo. Hai bai lo jo. Lapen pini abang arniso jo. Hau labangke arni atur nangturing lo jo. Si non abangke neli pu langroi ako nangpaklang pon thupo, aning ave si lang kethepik pen ajok kesan pon thu alangroi nangpaklang ponpo jo. Au, at arni ave si abangke, pilo ho, Hukurbar arni ave abang, hem an tame lang nanglumlap an lo, si non abangke ako ke, kesan thu a-video abang si neli nang pini abangke nanglitum aphan nangvanpi ponlo. Lasi lang pon non. Jadi non neli langroi anat patebok pon bom lo jo. Labangso alangroi amen lake Diplu pulo, Dipluso aroi pulo, Dipluso lapen Diplupi aroi pulo. Si non abangke neli langroi nangpaklang ponpo guys. Lang pon tha aning ave si jo. Lapu-an tame inglum pon-et lo lahai. Cham sapsup an lo jo, lapu hidi alom an tame lang si aning ave si abangke pleng pon tir lo, si non abangke san thu. Ayo, la langroi langjeng ta lang mepik an lo, Arnam atum tame atovar lo pusi kachepan pon me-o an lo jo, si jo. Ekdom jaji theng pini anta koithip koithip an jo, bhari bhari atheng along anta koithip koithip jo. Si saphap pik an lo jo, si Arnam atum ta atovar lo pusi latum ta kachepan ponlo pen na, Arnam ake, akechokche asap o ta ave pen alang, Arnam ke asap o ta me aketeng ne akebuhur ave, si Arnam pulo. Jo non abangke neli aning ave si kethe aroi lo dei guys, lang pon jo. Non abangke kesan thu jo asap avelo jo langroi. Lang lo jo. Si, jo. Itum aphan paklang po dei guys jo. Lahenlo. Itum aroi, alangroi lo dei. Diplupi lapen Dipluso aroi ni alang lo. Kethe lo pute. Hem ingbak lap anji lake jo. Guys jo. Lasi korte atum, lapen ingjir atum, lapen sar lar sarpi sarpo atum do-an sitame, labangso neli YouTube channel along nangkelangdunver lapen subscribe dunver lapen te like comment nangpidunver aphan an tame adap akardom nanglitum aphan pi pajir-iklo. Lapen te like, comment, subscribe, share nangpidunde atum an aphan ta puthot neli ahin pen choningrilo. Labangso channel along akanghon pen nanglitum nangmathadun tha, like, comment, subscribe nangpidunji atum aphan an tame puthot neli ahin pen nanglitum aphan suri suri kardom ta pajir-iklo. Lasi pini neli labangso video kevan ke neli la-ansi nanglitum aphan paklang pon thek cholo, kardom.